Tiklod tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. O San Miguel Arkanghel, manlualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewa kaning mapamirayang demonyo. Pagamu-amu mi keka king lupigan ne sana ning Dios, at ika prinsipi ring ehersitos ning banua. King upayang tinggap mu king Dios, patulundungan ne king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, panalangin mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ding kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mapat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing salunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Pio ning Pietrelcina, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Lukluk tamu pu. King Dominggung iti, pagmasusyan taya ing ikalima nang Dominggu ning pamanyubling mebie. Panandaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, ing kapasalamatan ta ngan pu. At para karing maldang kaladua da ri Jerry Lito, Romel, Montserrat, Lourdes and Noli, Domingo and Bing, Carmen, Danilo, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Makiabe tamu pu king pamagkanta king dalit a pamuklat. Talakad tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Atyu tana pu king kalima nang Domingo ning pamanyubling mebie. At potang bagya, damdaman taya ing bayung kautusan. Ngening penandit, panagkat kekayu ing ganakan tala king lub tamu ding kekatang personal a kaiduanan king Dios kaniting banal a misa. Bang kanita pagdamanan ning Ginu ing kekatamung panalangin, agdanagdan yagkas ta pa ing kapanisyan karing depatan tang kasalanan king milabas. Itang ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, king aliwang kakulangan. Uli na nita, panigapu ku Santa Maria, ing kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginung Jesucristo, bilalag mu karing bansa ing magligtas mung upaya, at kitmun ding sablang panaun karing amanu ning metung a bayung dalit. Pakiramdaman me ing kablas niting dalit. Pagkaluban mu keng siwalang mikanta king kekang kapurian kekaba na niting panaun ning tula. Iti ngan aduan mi, pamamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. I Pablo at i Bernabe, mibalik la karin Antioquia, Pisidia, kaybat dang pepaindalan Listra, ampo karin Iconio. Pepasiknangan do lub ding alagad a disnan da karin, at inusukan dong manatili king kasalpantayanan. Kailangan ta ngan dumalan dakal a kasakitan, ngarang sinabi, bayu ta milub king kayarian ning Dios, king balang metung kareng iglesia, tinuldu lang makatuang talapanibala, at kambe ning pamanalangin at pamag-ayunu, peniwala no reng Ginu a karelang panaligan. Dinalan la Pisidia at miras la Panfilia. Kaybat dang penaral ing amanu Dios karin Perge, tinaglus lang linuslus karin Atalia. Manibat Atalia, miglayag la karin Atalia. Manibat Atalia, miglayag lang pabalik Antioquia. Nung nu la kamumulan menibala king grasya ning kamumulan mipanibala king grasya ning Dios. Para king obrang ngeni ikwa ra nang lubus agampanan. Inyang miras la Antioquia, tinipun do reng miyembru ning iglesia at belita ra ngan ing sablang depat ning Dios karela. At nung makananu nang biklat ning Dios karin paganu ing dalan painturu king kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Ding sablang lelangan mu purian da ka, o Ginu, at ding memalen mu pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Ipakilala da la ring sabla ding mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mu alang kapupusan, ari ka kapilan man. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku, i Juan, ikit ke ing metung a bayung banua at ing metung a bayung yatu. Ala ne ing sadyang banua at yatu, ala ne naman ing dayat malat. At ikit ke ing banal a siudad, ing bayung Jerusalem, titipa yang ibat banua, ibat king Dios. Anti ya mu king babaing kakasal, makagayak ya ban salubung king lalaking maging asawa na. Kabud-abud dimdam ke ing masikan a siwalang ibat king trono, ngana, "Ngeni ing tuknangan ning Dios atyu libutad ding tau, Manuknangan yang kayabe ring tau at maging balen na la. Akayabe re ing Dios, at iya ing maging Dios da. Pulisan na ing lua ring mata ra, mawala na ing kamatayan, ing kalungkutan, tangis, at kaplas, uling ding bage sadya linipas na la. Nganang sinabi nitang makalukluk king trono, "Ngeni ibayu ku ing sablang bage." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu. Babie ke kekayu ing metung a bayung kautusan. Mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kong liguran. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kalako nang Judas, sinabi nang Jesus, "Ngeni mipaligaya ne ing Anak ning Tau, at king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios. Nung king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios, ing Dios naman paligayan ne agad ing Anak ning Tau. Anak ku, ditak nang panaun ing akayabe yu ku, babie ke kekayu ing metung a bayung kautusan. Mikakalugud kayu, nung makananu ra kong liguran, makanyan kayu namang mikakalugud. Abalu ra ring sablang tau king alagad da kayu, nungga mikakalugud kayu." Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu tamu munta, o bayu tamu paike king kekatamung reflection, meditation, o pamiguna, anyawad tamu pamung kamasalan a isip ampong pusu king Banal a Espiritu. At nga tamung manalangin kaya, datang ka, O Banal a Espiritu, datang ka kapamilatan na ning masikananang pamamilatan ning milalablab a lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Amen. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Anti na pin pu ning sinabi ku nandin, atyu tana pu king kalimang Domingo ning pamanyubling mebie. Kabilis ne pu, miras tana king kalimang Domingo ning pamanyubling mebie. At kaniting kalimang Domingo, titimid ne ning mayap a balita ining bayung kautusan a binie na ning Ginu karing kayang alagad. Babie ke kekayu, ngana, Ing metung a bayung kautusan mikakalugud kayu, nung makananu ra kong liguran, makanyan kayu namang mikakalugud. O ita pu ing lecture na ning Ginu, kaybat nung inuwas a bitis. Kaybat nung inuwas a bitis, migluklukan ya, liklukan na la. O ini pin ing amanung sinabi na. Baluan yu, ngana, ikayu, ausan yu kung maestro. Ikayu, ausan yu kung Ginu. Tinut kayu. Tutu, ing aku metung kung maestro at Ginu yu. Makanyan man, lawen yu. Ing kukonsider yung teacher and master. Nandin, ngana ning Ginu, inuwas na ku bitis. Alang panginuan a manuas bitis karing kayang alipan. Pero nandin, ngana, inuwas na kayu bitis. Ing alipan, ya ing dapat manuas bitis king kayang maestro, king kayang pangil. Makanyan man, kabaligtaran ing ikit yu kanaku. Nung inya, sasabian ku kekayu, ngana karing kayang alagad, sana mikakalugud kayu. Nung makananu kung pepakit kekayu ing kanakung lugud, kapamilatan na nining minonstra ku kekayu, dinemo ku kekayu, ining visual aid a binye ku kekayu, ya pin ing dinuku ku. Inuwas da ku bitis. Out of love. Sana makanyan mu naman ing gawan yu. Love one another as I have loved you. Underline me, ngana wari. Focus me, i-highlight me itang amanung I, as I, not as Peter, not as John, not as James, has loved you, but rather as I have loved you. And I did. I did it. I just showed it by washing your feet. And eventually, that washing of the feet of the disciples will happen in his passion and death on the cross. Nanu ya ining bayung commandment a ini, obat ausan ing bayu? Ining kautusan a ini, anya bayu ya, because it is not only based on the feelings and emotions. Anti na pin mu ning kekatamung sadyang balu, ing lugud manibatan king pusu. Nya pin i Shakespeare ngana, "Love is blind and lovers cannot see." Keng aske, keng larangan na ning pamanlugud, ing gagamitan tamu ing pusu. Oneng ing pusu, ala yang isip, ala yang mata. Nya, it is blind. It is blind. E manakit. And yet, lulugud ya because it borders on feelings and emotions. Ngana ning Ginu, ining bayung kautusan a ini does not simply border on emotions and feelings, but it borders specifically on the act of the will. Burian mu. This act of the will, ya pin ing Christ-like love. Ining Christ-like love is unconditional. Ining lugud a ini, e ya pupuntir ya ketang kaluguran me ing metung a tau uling lovable ya, uling maganaka ya, uling kalugud-lugud ya. No. Unconditional. You love the person in spite of, ngana. You love the person because you will it. Kalupa na ning Ginu, birian na ing dumalan yang kasakitan, dumalan yang kamatayan. Agpang king kayang kapamintuan, king kaburian na ning kayang Ibpa. He willed it. He did not escape the passion and death, but rather accepted it, willed it, o ita, out of love for his Father. And this Christ-like love is all-embracing. E ya exclusivistic. E ya mu lalawe ing metung a tau. Nune, for all ya, para karing yang sabla. He suffered for us and died for the salvation of all. Ita pu ing metung pang characteristic na ning Christ-like love. At ing metung pa, ya pin ing the willingness to pay the cost of loving. Makasadya kang idaun me ing kekang sarili king taung kekang kaluguran. Agyang iting kaluguran mung iti, pemalkaran na ka. Agyang iting kaluguran mung iti, dakal ya pamagkulang keka. Just the same, you are ready and willing to pay the price for loving him or for loving her. Makanyan ya ing Ginu. God love us while we were still sinners. Christ loves and died for us. Tandanan tala pu ini, ne pu, ining pangabayu na ning batas a ini. A new commandment ngana, I am giving you, and this is it. Love one another as I have loved. Underline the word I. Nung makananu ra kong liguran, makanyan kayu naman sana lugud karing kapara yung tau without any condition. A love that is all-embracing, a love that is unconditional, a love that is willing to pay the cost of the price of loving. Makanyan ya ing gewa na ning Ginu karing kayang alagad at para kekatamu ngan. Ing kayang lugud, makasalale ya king kayang serbisyu. Antimo ing payapakit na king pamanuas nang bitis karing kayang alagad, serbisyu. E nang kaminan ing ya ing karelang teacher, ya ing karelang maestro o Ginu. Anti na mung linele na itang sablang a itang kayang katangian. Ing makapuk king panimanman na, ya pin ing sumuyu karing alipan, karing kayang kakaluguran. At ini, miras king kasusukdulan, ne pu, kayang pamanglugud, miras king kasusukdulan ning kayang pamagkakasakit at kamatayan king krus. O ini pu ing sangkan nung bakit bayu ya ining utus, ining batas a ini a bigyan na ning Ginu anyang tauling apunan. Ulitan ke, ngana, "A new commandment I give you. Love one another as I have loved you." Amen. Talakad ta. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kambe ning metung a pusu at metung a siwala, ban ing Dios pagaluban na katamung maragul a kagiwan, lugud kaya karing kaparatang tau. Ing pakibat king balang kaidunan, Ginu, pustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Itangan pu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta kimut at dapat, maging sagabal tamu king pangimut ning Dios, ban sumaup king tau. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta mulad, ing Dios manatili yang tahimik. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta makiramdam, ing Dios manatili yang alang daramdaman. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e taya italakad iting yatu, ing Dios manatili yang dayuan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta mamatula at pasikan lub, yayantabe tamu ing pakalulu ning Dios. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta mikakalugud, ing Dios manatili yang ala. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Ginung Dios, magdili-dili, e mi apakit ing lupa mu. Katmuan mu kami king kekang lugud at maging salamin na kami ning kekang kayapan king metung at metung. Iti aduan mi keka king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting banal a pamilibayan regalu, darakayan mu kami king kekang dibinung bie. Pagkalub mu sa king sabla ming pagagawan, patnubayan ing belwan king kekang katutuan. Iti aduan mi keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Kaya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamag-ari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koring anghel karing banua dalit deng kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan mu pung ipabanal mu sa deting ain king aslag ning Espiritu, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginung Jesucristo. Bayu dang kusang lub king pamilas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing kaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun pasalamatan keka ing pepalian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. At magbaba mi naman pagamu mu, ing ikami ngan sanang makinabang king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban ginap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino, kekaming Arsobispo, Paciano, kekaming Arsobispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ing kekatamung personal a kaiduanan king Ginu kaniting banal a misa. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at mananayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakalulu mu kengan, gawan keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ning apostoles at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupaya, kagum ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, miglalang kekatamu. Ing kayarian mu, keni king yatu at king banua, migpamintwan yu. Ing kakanan mi ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus kami, O Ginu, king sablang marok, malagung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Maging kasaupan na ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kanyan ikami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginung Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku keka, ing kapayapan ku babie ku keka. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me at pambilugan agpang king kaburian, ing bie at magari manggaman king alang angga. Amen. Lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Iti ing kayabe ning katawan a dayang kekatang Jesucristo, pakalub na sa ing bie alang angga kekatamung sablang tatanggap kaya. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring miyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manatili ta pung makasiklot. Tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang dibinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan, babalut ne ing katawan ku at kaladua, manggaman kapilan. Duruku kung mitmung pakumbabang kapasalamatan, at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panlualu mu ku at ding pakamalan ku. Kapamilatan niting makapasubaling tatak at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa. Ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua at pangaDios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampon para kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, mananasan nang deteng misteryu, dinan da keng bayung parasan at idala ra kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tumula ka, O Reyna ning banua. Aleluya. Aleluya. Pauli na meging karapat-dapat kang mibait anti ing gingkas na. Aleluya. Panalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka tumula, O Birhen Maria. Aleluya. Manalangin tamu. Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginung Jesucristo a Anak, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king pamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa merine, mekayu king kapayapan. Salamat king Dios.